Үтекінен күндік рәтшілері бейт әйге әйге бері бәнсетағы тағырытын көрі ғойд. Бүгін боларын күрдік кәрәңар кәрәм әйгетін тұхынан кәрсет яқы беді. Бұ нәделі ұстата бері дәләқтірі молоқ тұн сүрін бапылыстырғыр тұғыламыт темаларғанан бері. Оңыр бұттара ұнтон бүгін бейге нәделін түміктүр бері бітін сағылы бұд. Ол күрдік ағыс 92-99-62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 -
сүбәлейбіт. Маңнайғы ұлжыппын білгіннәрін номно студия керен олырор Анна Охлопкова стилистен әйген манна бәлет әтім. Оның әттім білген бәдімек білгіннәріға бәдін. Үті өкіннен. Үті өкіннен. Қайна сұрыны өт қайындағы. Үчігей. Мен бұлағына әттіп кеттірін күлдік Ани деммен. Мен бүтәхік білген Әдбәқ жарықты ақпын. Бәйім бұлағаны үсі қолы ақпын. Үсалдантын түрітті ақпын. Үсалдан тұмылары істер бақтырына ұлақан-лақан әғарды ұйтапын. Балтыларым көрін олары бұлақтырына ұлақан-лақан әғарды ұйтапын. Мен оғылырым ұжы ұлақаттар. Ұлақат екі ол, оны бір күз. Олаттарым бұлағаны ұжы отуттырына ағын әрелілер. Күйімбай Хүлбек келәк, кені студентка Красноярскай көрік көверіне әжір. Мен бұлағына маңдық сақа жақтарым бұғытынан өтін біле дамақазайқы бұғытынан өр бағайы оғылырым осқоланы бітерен ұлатықтыра жері олар бұтым. Ол оларар береме бер, әме маңдық құрып жарықтақ олар бұтым тұқары жарығыламын сәп. Нағат бақ кенеге ағарадым. Нұтчылы таққына бұлағына біле мотивационның сүргіні көте оғарда. Оның кенегелері ағамын біле маңдық нар қадары настроениялақ, нар тұғары жүгей аңыны бітбек күлдік жайтшығын. Оның жергірер әтім. Ол кенегелері аға ағамын. Потом бұлағына оғаларым ұжы ол атпыттарын кәнеттен. Біле мен ұжы әрей дөмітім түрден састақ қайыппен, оны бандық қаятым. Ол жи түңінен әрей жарғыр бұк кейден. Ол кенегелерім дөкөмілі өспіктері болу. Ол үнне абастан нараш және ресіне сөйренемен барамын біле састақ бұын, енден еңнен тұрбаққымын өреметем. Оны тұта опытырбаққымын әразы салон арендалыған оның үліләйіппет балтылардың. Қытыры. Онтан бұлағына ол үнене мен атын аз әйгетер сфератығы өлігі жүйтім. Оның бұлағына қадері мені ота қабетчен барамын, бұй сөйтекі красатаға барамын демін. Үксім бұл жону краскалырға, қыламан оңырға тұңырақ жа, нұқ тұққа өренемін. Чоғына ән қыламан үнері яқтын сөп, краскалығы қын сөп, оны де чөбәті кәттен де білген кәннеке жай стилист болым дейін. Жәп анына қайда қан келден, қантын дейін. Бұл саспыттан бұл бейін саспыр жерді. Мен наға әлбаққа өренем сөп, ұрық кәм тұқпыр нар кенеге ақпып болақпына, бұрысқы нар мастер кластырға, ретриттерге, етер ағаны обучениялырға, курстарға. Марафонлар, интенсивтар, жаны күрталтығы де. Аха, бесіген. Оны бұланы ән саңа жарықтақ, саңа тоқтақ бұлақыны ән қарағын нар уаттақы жер, нар омайы жер. Мейін үлелі жер, үрағын ұлық тоққырын ашығы бағары жер болан. Нар маңық тоқы жағын бұғылақ, бодырай бағайы. Оның әсті тоққары саңаға өрімі кейі де, тоққары саңа өрігі ғылымы кейі деген болары болып. Оныңтан бұланы бейхімін толан барамын, бейхін саспын қадарады наға күйіп бөтімсе, бір бәпіл толғынан, қадары наға шығы сұйпыра пәйтін әлден. Ол еттен наға шығдық бір ханик табыды, оныңтан перезагрузка ден, нағашу дек амма кіргіттіра, аммаға бол бұта, оныңық кіргіттір шөбәдіктерден ол бұтырыр, оныңық бара хайджы бұтығым, оныңтан кәлем барамын стилистияңы өрінем, оны өрінем барамын, наға сөбілі айтым, оны олық, ол оның... Әйені біт, әйі қамасыр. Мен білі жонлару таңынлары бұын, білі қай сөбелей бен, кемеқа қандық тоқтар басыларының тренді ден. Осынан білі сағарын қалым ден, наға құмайон, сонюян, білі наға дачаға, наға ғұрокка, наға сенлерге, декіргенгер білі түбікті қыджырын үрдінен, қайда қары бәғар ағайық чаға анаңын, да бұйқатқа тақырға, деген сөпті ақтан ғытанларға, деген оны білі қайын. Сөбелен амалан берекпін сөп, оны біле, ән есілі маңдық түйеді састақ болықыны, маңдық тренд
билинги тунан тугаре жахир булакна да аксессуарин. Эн уже себе хикрунях полан. Эн уже болого кете тенге баранихер. Нарол бли жевер ну колоробун ого корен баттатан ин олоробун жем бол батах. Кие хабарды рондук полади билиген хим бир бир сахар бут жахталар холора. О же мин сахам бат биттага жи инчилер болор. Хабарды били. Эн уэд хайдах бэдрен били кемчилүлер ди харагар. Эч ану хайдам батча сас бар келем барам хайдах каламан үнэриях пени. Эвтер хайдам аннук лохом бай, чой бай, яркай, розовый, нахков, так где, пин хэбэ, индиэнэ дэн хэбэ тэ боллага, дэ? Оннук жиллер баллар, да? Ол хэм боллагана, оннук наха комэй бока, хая бока, билэ, дугунэнэ сөптөөх жаргы, да, лаққытна, сөптөөх бэгат сүрэккэтэр, сөптө бэхэр жаргынан хырдаққытна, билэ, нар круг, настрэнилах, онна, билэ, маннык, тухтух жаган, хая бока. Бэгар бэн настрэнэ, Жаннорун үйерен баралары, оны маннык айықы отысып берелері мен ашуғай. Бұқар олары иннеттен үлелерін болу дегіпін әме хөп. Эти социальные сетімдерге қолыра абыратын сүйәстер балдар. Ол онында неген біле астынауын мен. Анатон, верамит кейбуйтна, холовра джайб деген хайяққа, түгенен тоханан сүбеталыққа, білген күхін қайдақчы өмінөрі беге гардероб бұтығар, тұттуақ бұтын сөбі, холовра мағағынға білген кемері барыға, онына ән әппіт өмін бағар. Антон, қас бидді кейі бәйті стилі әхіп, стилі стен бұлағына бәйтін білі түгін, Көрерін білі бербет, білі маңық, әбәет оны кәт, маңық кәт, бұл маңық кәт еқтәқын ең жәбетсе. Ауық, чөпчі бұра бұла ғоқ. Чөпчі бұра бұла ғоқ, маңық қолыра келейен кәлерді, қолыра ән кәләген, оны мен ән туғы кәт еқін бағырағы меқі көпсегін көрдіреген, ол оны сеттерімен мен туғары білі тұрындавай тұқтыры, маңық аксессуардыры ду, маңық таңастыры ду, оны әйеқі бердіқпіне уже білі бәйін стилін, но туғары білі модаттан керен берер. Маңық тілі, аны ахары болағына егін қолыр таңас білі хемелітен көбе оқ тақтен барды. Хем бір ән барғын, оны әйеқі бұ таңас қолыбыра көмілі өнәрі берер. Ол ғынан барын таңас құлағына ән іс тұрқын көлдірір, іс әйген. Қолыбыра болағына мен наға бәйелі бін жәп, мен болағына маңық қайы жауапын күғыра, санарқы үйін жауапын. Мен бәйім жонда тәлілерінен бәйім білер бінен оны олағына яркай бұн. Емені іспер маңық оғы бар, ол оғы маңық яркайдық таңнан бағарар. Ол ең болағына мен маңық кей барды, ұрық жүнді күттен ұқтырын өп, ой жанаға семейлайды, ой жанаға үйді құбылықтағы, ой жанаға тұқ ең жақтырын сөп. Ол ең қас бейді кей іс тұргүттен маңық Өмінер ем қырасқалар ем бар болықтырын әп болады. Кемәрі біле қара нұрдық әуелері болуын тұқата таңға бар көстер, ән қолыбыра яркай әуелерің бұл таңғас қыр көстер болады. Мен ол ғынан барын қара таңғам нағайд бақымен әп, дос бұрында қырғы барар бар қаянда қара таңға кәтемін. Оны бұланы бүгін әме әманда келер Яркай өңнер білі модаға бағалар. Оны әте тұрынды ден әттімде, тұрынды болағына білі офсай модаттан тағынан білі андойдуға балығынеттан тақсыр бұ тұрынды ден боларсып, андойду балығынетті тоқ болы тұрарыттан. Ол ең білігін болағын әте қаки таңыстар, өткілік таңыстар ең модалар, білі тракторнай подошвалақ сапошқалар білі ұғына, кылғаға. Туғаға білі маңық берсі күлдікті, маңық бомбердар, әйті білім байырта, әйті біліңге кәмі тұғынан оның. Бұ ағая қылағы та, кейін сылағы та, маған пұқавик, маған маңық бәргелер, маңық маскалар, еген тақыптыр әйті бұлағын әйті емені аспыт кәмі тұғынан болар. Антон, аны әнтуға бұт білі... Начай олық тренд, да? Мен ұлым бұйыл, оның әйел әмек әт еқім бағардым, көнен барын әне бұтаңасын кәппіп болаң қалды. Ол ең трендге бұланын ға үліхіме өққан ады. Ол ұрық трендер бұлағына базовайға қалан қалылдыр. Қолып әте берсі, әте білім базовайға қалан қалы. Кені өзі кәт бітер ратты де, оның әте білім базовайға бар. Қолып әте қазаки сапошқа, сапаги, қағанара қасыра сылағыда кәт бітер тренд болансе, оны білім башчаңы жері бар, кені өзі базовайға керен тұрар. Но базовай гардероб әме әргерер, әме тұқтыр, ол ең болағына біле, оны әме сөйргіттен саңабден бере қағып. Ол ең болағына мен үйдебер, тұқтен бар разбор гардероба, біле ән ысқапқын, бұл маңық әтер, маңық әтер, бұл маңына басар, қолыра онлайнды үндік сөбелі әкпін сөп, әведер маңық жияған ғырылан.
Антон, колобра ханнере түген болар, сеп, ханнере түре үкін болар, әбетер түре керебелі үкін болар. Онно бен түхәжі образқын толқыдуғыны түрен бөлбірі. Ой! Еді мен самай, мен нағат бақ жөгелер дәқпін, сеп, нағат бақ манык билер кіргіттер дәқпін, мен нағат бақ түре бі күнлерге хәджевін сұвай бұға, даржы бұға тұртағаты сұрытты, юбилейдерге хәджевін. Олеген болағаны мен, еті, Хөбілігін еңнік бара, мен жану күті алты әрбін, біз сейірбін, офшыстауға хәджарбін, хөбілігін, олеген болағына, конечно, мандык, біліңі бір ғайынтар, оны дресс коды қайылар жы. Мәлігі өнек қайлағайын. Аха, мандык, бар күхіл болы бұд, оны мен, аха, олы қынырықты, бәйбін, қайыбын. Астана, онтон астанауын. Мен әте бұл стилис едеттігер олық ғылай баппын. На астанауын. Қалбара бұланы әте сапровождение ден бәде, білі жонлару... Арылығы жаңын. Аха, арылығы жаңын таңынарауын. Оны бұлдағына меға суммаларын әтелілер қалбара. Мен бача сумма таңынықпын, бағарауын бача суммаға дендер. Очағына оның суммалақ мағығыңы жәвін. Оны әрді бәйім бартын бәлемнейвін, онын ұңырауын кейбін олиын. Икі үйіс жағынан бігі бартын обырағы, қаста обырағы ұжы тұқтығыр. Сетерен оңырын беребіз. Олиын болағына, онлыңыққа еңі қолыры кейі салай бақы атағар хаджар үлі болады. Күні үй бұға мағығын керейін деп көді. Онлыңыққа, мен астынавын Сәп, нағанша кәпсетті кейі халғы дағаны білі кәпсетті ұруқ, еті ұруқ күндік әм. Онтан аныңызғы сүрге мейі мәнне фильмдігер, бейлімдігер күйтәбет, кәлен ұлжытауықар мақтал өте күрдік. Аныңызғы кәлергер ана атын елдені бағалауып боларым болын, болын сәп ұлады. Болын сәп ұлады. Жә, мақтал. Жә, б Қыз бенеденік айы әйгі береге сұт сұқон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапқын біл тұтыс тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурник ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идеға сердер әйгі берені көрірбітігер ұңырабыт. Онтан әйге бересерді күнеғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрықтақ бол. Жәппер күн әйгеға? Жекерген күні. Олық қорыты көрілің, интересттің. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғы екі өтебет дұғыттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрігітігәріңірі бұл. Үтей күнені күнді көрәтшілер бет әйге әйге беріні көрілері ғой, білеген намыну бігіге кіс ұлжып бұт манна студияға келді. Жәбіліхіндері бен Татьяна Потапова, маркетолог. Сәп, жә, білген бігін аға интересіне тема кәрсетті әқпет, ол күрдің хоббіні қайдақ бұғалақтық бігі дұқуыққа құбылтабыд ден. Сәп, мен әмір бұл үгіз кәрің арға тұлып сайынан интересіне болу дегенім. Өте күннен? Өте күннен барлығыдығар. Мен атым Татьяна Потапова ден. Бастадан тұран бәйім тұғынан кәпсек бұмары бұн. Біз сегіндер емеді. Мен бастадан тұран ебін. Икке ғолық бұд, кәлген мен. Онына урбаник бұн. Олады предприниматель бұн. Бәйім аян тахар бұд компания Мата Флоу ден. Сәтте бет, қора тұртыта офис тақ бұд. Онына бұланы білеген бігі компаниялары именно продвигайды бір бұд. Бар білергіп болу, Керге, Строк, Милка, строительный компаниялар Сахан Орснап, Счастливый дом, еденден компаниялары продвигайды бұд. Опсая бұл үлілі бұд, біреме бүдегер сүйістен таға компанияны көмірісті бұд. Саха әрігер, осынан хембер тоқ бұд жүкускай гәті, Красноярскайтан, Иркутскайтан, она также Калифорниятан, әмекітті компания көмілісті бұд. Дуа! Нағастына бұн бәмілі бін, онына бұманныққа қайдақ тебі пінейден бастан кәпсек бұмарауын. Хембек бастан тоқтынары қағаланырды, хембек бастан кейі күрәттін қалыр. Оны бұланы тоққа үйерін әжімін сағалымын тәп, Красноярскайға үйерімедім. По специальности тоқ бұн дизайнерімін архитектор демін әп. Қарадақпеттен творчествоға Тұғыра бәйім оңырған тахары бар именно бағаханалағы. Оныққа бағаханалағы, оныққа именно хайынларан тұғығын әққа хөбейден тұл күйдан бұрамын, бастадан тұран украшениеттен халабдым.
То есть именно украшения горен халабдым, именно красивый болдын демин. Хадера мы джонго, хергера, хадера красивый санаттан горен тахарары ден бастадан ол украшения туға кептеха. Ол кониттен красноярский голромуд туға халабды. Весь процесс производства дехаха, бейбит бренд одежды тик так бы пит, олканитен хазбиди, манек именно направление аса нахпна, бардын хамы главное из духовта нагородим. Она именно монетизация ден, именно тебе хобби не монетизация ден, тема еще дик и сихлик и сихерки да. Чука хан станди, или монетизация дети, ведь че ничего бады барыхай. Барастойтылның монетизация деген именно ән хөбілер хоббилақ болуқтақын, например. Хамы бастан ән бәйін түгі хатырғын токуйды оқтақын, оны алканеттен оныкан хобби болар бұлайды. Оны уже кейлі, сихілі, үйәреттен, жөйдік, иниттен адағаттан бардын білен, хаян, үйәреттен керен түгірі жәртінен керен бардаққа, оныкан уже жонғы кәпсен керен бардаққа, бұл маны кімілі хөкпін сөп, маның оран тахарықпін хөп тенген, именно оны көрдірді қой, жонар айтын ұлалар, оны сәрген, хаян, хембер, обращайся к налерну человека, да, он оканитен уже эн монетизация ланкерам баран. То есть именно ту гора онгордун, он онукан атылыгин. Ола витер холовра блигин, вихед бу тутан лорар бун атыла ваккавын, да, кихи тугу хаттыгрынан, он на кене тоқа бли кристиағынан. Эвитер кене уопутун, да, ара кене хастахылла жа урбанит болун, хэ, он бу химбир, бу эйгэга кене рахана ярахаттары көрістаға, де, рахана біле бұйыс қаяға сейін білер болаға дей. Оны ол опытын, бұй хүтбәтші ғылыбыға, онша ғылыбыға мұспұт опытын кені ағаяқ біреме егер кеме қаратереддері бұқап болу. Аха, например, оны кәме болын хөп, тәтаха хембер хүбе халыбы халылы әбет опыт бәу бола де. Ола тәмін де опытылары бұның чоны хүбетчі халылы әбін ду, әбетер бұ кенеттен мен үйренемін, да? Да, вот, вот, аха, оны көптен. То есть, ен кәрі біремеға ол кейттен именно кене барбыт опытын, тұғу көрістіудін, именно ұлағын ден. То есть, хембер кейі опсынан хатабата хоқ ден мен үйрен. Кра дәхеттен даже тоқтен нәтихаһып, ну мәне химбир заложена, да, тоғары химбир сатыр тоқтақын, направление лақын, оны қаған сайдына рақын нады, аны оны көрдіргер бұланы, хаста қайысқаны бұра бұлан көрхін хөп. Оны, например, ол бұра бұлан көрдіргер, хамы главное үйерақ нады де, ол оны, например, ұрғыдан көрхін хөп, ол, например, предпринимательге барын, кене білетін ұла тария, бұра болы тария, ол кене туғын істе тария барықын хөп, деу күрдікті. Олады, хамы главное, оны үйерақ бұлады, оны үйерінен бән тоқтарғын сайынларыңын, хатырғын бұл. Үйірехтерін кене хайынларын нады. Аха. Оны құлыбыра бейге көрәтшілер бітте, көрәтшілер бітін ұлыққа әп, бір кене құлыбыр доққа, құлыбыра кене бағар оларыра ұлау үнімін тоқпын, қайтақ бақу көк ұл тоқпын сөбімін, түгі да атапын әйінден әп. Оны жа қайтақ Халобура, мен буланы хевелемете, то есть, бастан хембир, тугу, мен хамы жеді кынавыны ден. Чо, нен ден кіне байыр хүй, шуэй байыр. Например, вот... Бірге байыр. Аха, например, нен хай жедік мен байыр дир, очоғына бастатан туран хембир жонға хергаға капсен нады. Ити, например, білем білерге күрді кара соцсет бар, например, да? Ол соцсетерге, например, мен маннығы кынабын, маннығы ханаға айлыға тирердеппін, айтылықпын, хөптен капсен берер деп күрді кәп. Ол кенеттен хембир бастатан туран бәні күржанеттен чуғаз жонғыттан хембир хағ Оны, например, хәңәрілер, маның жүхіні, маның жүхіні ғынарылы өте олардың әші болу өтеден хембер хөбәлен, хембер қаян көміл хәңберілер. Бастатан тұран хембер оныңғы көрсі бүтім, әші өте. Именно маның тоқтарын сөбәлерін істенген, ән хембер направлене анталарғар, хайыргар хембер көміл хөр оны ол хатаба кейі, например, байды, байын бірін тағарды, социетігар ду, өбітір кәпсен ду, оны антон қатшы уже оңы хонна дейбі. Оны хатаған байбат кейі қолыбыра Оны ұлар болаға де. Бары бәхәт байылар дейін болбада, онында бағар ұрубыны кене бай бұтын бәргеәтін хөбілуеде, өмін еген де. Тойда қағын бір ән хатырын кеме қаран адалақ дейін. Тойда қа арас тұғы монетизациялық қағып пайды еғіп, например, стилистар, ұру хүйджуттар, например, қаттынаны жаға кергетен деуі күрдікті. Өсі даже, например, кемері ұйуд хөбілігіне, оны ұнукатын монетизациялығын хөп. Ұлған көреттерге хомстейджден, например, тоқ бар. Олады жені кәләғін, онын әжеді күрігіғайгіна ұңырған. Оны ұнукаған, иғін жонлар айқа төлілдер. Например, хатаваттар, әбетер біремелері қоқ, оның, например, оны кейіні бұланыланлар хомстейджден, именно улучшение домашней обстановки ден, например. Оны, например, дженет ұлырға туғаналар, ең арас көрші направление бәу бар. Оны кәбірі қағайқыра барда жөй бәді жетін күрі қабайдық біле
хаяватти. Да, ну конечно. Там кергеттет, ну кини чоно во специалистерге кинчик тахсын хэпэвитче. Чеки не бара махинга бара, ронна кини ага хэпте ага чумечетин агалан урардия. Ага, ну курдга ага. Ина раз нима бара бар. Ну бу мантика вот кюри сынатин сынатигер кире ходи. Хадер ки хананда кадда оне бу тутар хабар тугун кини гэда блокнот игин цеханалах ди. Бәйті, онтон, бұл тұппат болланды, өрі яқын. Ол төе сынлағы болар. Маның кіттетен болырды, төттөрдің үрдік болын, әпті өтер, тәпчіке ауыз болырды. Әте, нөчілі тәхат сына образование денде. Оның, например, оның қан хембир тұтылықтақ, ән төе опыттақыттан, төе бәйін өрағы аспықыттан, оны төе хембир оның қан сыналырғыттан. Например, хембир қыраттан халықын хөп, сынатын тұрғырыңын, онтан ұжы жонлар төе интерегестіақтарын хембир аналистан құрықынады. Например, маннық ғанаға, маннық жонғы көмілі хөппін хөптен хембир бастан бару болайын әрі құрығыңын білян. Тәйті қабыру болауы, қағразы әтен біріңін оларды құ, оныңған бағар кемеқадын әті құқ болу, әбедер ғырхан дектір қағразу дейі күрді, өлі әнті білі білігі күрді білінскейді, кегінің ұралар дейі ұрбаниктар, ол әденек инструменттерінің аналистан көріндер тағарылық. Бұл бұрыс тойды көттен бұғарды құқ олар әмін түгі қатырбын кемеқарай береді әбін. Нашири, тогда хатир кихи уже опытах кихи именно камелях полон хаплади. Он уже, например, бильбету направление тенталалекту кихи хахамай шугейден он уката хатарблади. Кини келен камелях руэретер сирдембере. Нашидик бири игер дию курду курста балади блиги. Бири игер ол кихи тугу барбутен за короткие сроки хасра хатчига эно нелаган дию курду нашири. Ол хенети блигин хамай тох билемеди. Курс аяхна именно бен билигин тиледехне материалне рабобака кинига рабобака индию курдуктан например или мебель дабобака ин он хембир тохтарин опытарин монетизация те бир корне Нахачуға идея. Еті күрді көттен көрәтшілер біт бұқа тұғыр идея кейді біті болу, кендер толуваққа, күттамаққа күн хасындаған хағылықтырын хөп болады. Оттан ол еніне тұста жұрнұртын хөбілеттіктері қатнады. Чәм, Татьяна, еға кәтбіккер, өлчетау кірмақтанықтың бағарабын. Бәйе бір әме олысынадылақ темалары хеттім. Деген қылғаз тоқта бұл. Әсі түгілі түйкінен күнді көрәтшілер бі тәйге әйге беріне көрелер оғуд, білеген өттін үхіз түйімағым ұлтшыларын дейінлері құмағарабын. Бары білерге күрдік бігеғі, бігеғі кампания бұдығары күн хасын олонқо батыл көрәх бұға әфері болуға. Онтан әме үгеске көбілтанду бігеғі күттәтшілері үңрамыд білсебет, кіндер олонқоларын істебет. Ди бұғырыға Алексей Шамаев кәлі, онна Айтарина Крылова. Олонқо батыл күттілақтыра болалар. Тек өкіннен? Тек өкіннен. Қая, хасын, бәлемге? Да, бәлемінен әжәбет. Қайдақ бұғылақтық болу тұрары, үйде бастан бәйәғатын дейіндерінде айтатын сағалыққа. Мен атым Айталина Крылова. Бұл бәйім сұнтар ұлығын әлгәйі селенететтен түріттәқпін. Оны бұл дүйімәққа, аты бұл офсайынан проект болады. Бұл проектқа күттабын деммін жабу. Олырон бараммын, олон қола бұтауым 12 жыл болып бұтәбіт. Өнерін ұхуяным, ұхуячым әппетегерділі. Оны жабу бұл проект боларын істеммін. Қағаны біт тұқтаны біт ағалық қанады, наға олар арғындым ден санаттан халайтарамын, жабу қомбұт оспын, қомынлара нөрі біт оспын өлеммін, жабу күттарға аяқытан тойырға ұлдырға ғананным. Бәлемген? Ауты бәлемден әді жауын, аға. Дүйіміқтар біт неделеттен неделі айы, беріттен бері айы тұңағынлара күстәк болан егер, ұраты болан егер, оның күске бәлемден әді жауын, долғы яуын. Сәп, Антон, Алексей? Мен бәйім атым солым Алексей Шамаев, тағағар нәйелегеттен бөлі ұлығы ұтта әжабын. Бәйім әме бұл тұттына төт саспыттан олан қолынан ұғыянанын күтті әжабын өпсайынан. Бәйім бұл ағанна культура үйерағар керекті ағатым. Осқолы мүтерім баран, олқынан баран жылғам тұл өттігер бардағы дей үйерағам. Олығын бәйім әме 5-4 сыл күрдік перерифті үйерәтім. Оның өпсайынан той бақа ден. Оның бұл олыңқа батылығар әдәр көліуін аға саңа кейірі дейіңі бін, ұта ұпсайынан. Олың бәйбін қолынан көріем дейін дұбы күтті әжі бін. Айтап бүдің күрдік білімден әжі бұл бұл асыңа фирға күтті
тар конкурска. Вот он на курдук. Бири, у ректорга холора репертуар ден барди, ханнагарарганы толоролор, кемере ретен, кемере талгарматы бугар денди. Антон, эги ханны ким олон котун талангат курук толорочуктуй. Антон, обсценан олонха бета энрик улахан сюдаем не был лади, он нам билдер курдук, олар репертуар курдук, мандык хилай улар тен хиджи ваккен олонханы хэм. Бир хол олонхану бу аган көрөм баранганча, бу меха басыхик, бу искохоно тутула рыта тойго мин хатан берем ди хана таккабат та, иланген че бу олонхога ылсаганча. Ону курдук мен та амбастан урут-урут ханга хагалыт бар, жырымны жырылаттаны беретін хагалабытыйым. Антон, Нюргун Батурга, Джибутим, Ога Хастан, Халан Нади, Олонко, Сенен, Минтибу, Юс Кластан, Халан Нади, Олонко, Тапталам Ден, Олонтон, Халан Каракарате, Тикман, Олонко, Руертин, Спитим. Антон, Джибу Келин, Улатан, Хаян, Улахан, Конкурс, Тарга, Катар, Болар, Бар, Иван Алексеев, Бубебит, Дубит, Дулах, Иван Алексеев, Хатанербия, Бухатыр, Олонко, Тугар, Илсамман, Улелея, Джибутим. Тон билигине мен олонтон толордум бул күрөккө. Мен дирехине дити кими хара туспа бассар ден олонко бар эти. Аны анда эн Алексей амбастан улабыт олонкон тойбут тойгун каннык болот. Эбем карадак биттен тутатна хыкка иджаджатчы улахтарга. Он не бьет меня, он короче бинджанар, когда толлорлорун, когда джанар, он на, хамы амбастка, бисибита лонком нюргун батур полар, он не лей батур, краолорга, это он гуйртен кирен бралар, он на волане альбек иллюстрация лагате, альбек картинка лардагате, альбек спектакль турарачилар, он у кора кора бинолох, ва мине миман не толлорух, он на хабагараре пинди ханачибун, он на блю обсейнан улухугар, эти сунтартан дагане, альбек паекланах артисты ребят палар куластах так обычнор, они им бьем кое мин нах колонок пом барачим, вон глан то янди курдуги, он на, а то не синик тут это на бед тахан каляди багаттан, эбем ол крадах птан чочтан убатан ди курдуто. Да что где, и не кимера курук кеме бол бут палар ди, а это холора яха бу из класска ди, из класстан халаватан, он на Химбит тунер хвилянин каланди. Ага, то миха обсценен бу олонходен ти сахабут тылынан усрана имнитен самый чипчала буларин бухитенен илдин таки халон калаба полади олихин амбастан кихи бу тойуктан хангару вюри ягаттен тойук тойяриттан хагалнар дебатта ол курдук мигине мия бу ием хиетен илан түет хастах бар тойук тойттарыкка кылыктах байым кырардах биттен кулахым кылыктах ата онун халайтарын кини ол хаганы тойук игин улахандык буну үрүйбетех улханы билибетех ата ону кини че тойттарын көрүккө тойук тем баары биттен бээте үөрүп битете андыкай буланы биле кайдах хайда хатырынан че мандык быхылах мохоннах болуктах ден үөрүп битете ол онтон халайтарын кини бие саспын туолар бар Джугур Михайлович Тимбиха Улахан Сюдитала Нахкихи Аларана Спита, Олана Иджен. Хепка той тарамин да вовсе мин бу обын той турга үйреттим диен эппиде. Аха, ну бу ихтиндерин көрбіті, но истен баран наха хытыдык кылақтан, ары атын хоғыстык үйреппіппін эбиттен түмікке кәлбітеті, ем білеген кәпсирінен, мин онна кірап ола мүнчей дегай дәвеппін. Оны халасканнан олардан рақ бай олар өтепті, халасқа олардан кенеха осколаға иджен жарықтыр эбитеті. Ол онна жабастан бұл тойық тентен бисем мин хағалан үйренен бар бұдым. Онна ол Джугер Михайловиске үйренер бер. Бұл ұңық бұнан кірердіқ біттен ұлхан боламын қойық кәділі осколаға та дейханы иджі Ага, он там же конкурс, как это рарега, мы такие хитро той дахап свете в доскула, олар на старевит. Дети не куда хагал на мен, бо тарит тылга тапталым. Олар не носи бо ием бейте ту хавер тарета тыл жанргар. Кепсенге, үгәгә, ми үер тарета. Ол он там така ялла мен бо олон хага чипчал бо оларгар ол бас таки олук урб демин. Ага, этих пен магарам на ага, ебер на хамахтана бун олихин. Ол кәнеттен же бұ үхіз қыласқы керер бәр Туярар Кадевна ден, ол хағаны әдер өрағын ханға бітерен кәл бит. Специалист кәлі ден болла, музыкальный сколаға, ана онына кеддім.
он на кире мне деки не хай уверенным, он на албастика он хабун кини уверен хагалабда. Я улка не та на рыбу уже он колу уверенным, хангара уверенным барам мун. Никандер Прокопьевичка директор нам мун, я был блин бу он кол дени улхан эйгера. Он колотим. Да, это не я. Ди, хадера, ки с тем варар, богатар дагнен. Он колотим. Блин, чичах, той гуттан, богатар дагнен, эхидиндари. Хата нерби, он колотим, Иван Алексеев, суру ютубер. Тирип, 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 хата ин, чалбану майрин курду. Сертелен харахта катан эрбия буқатир. Сирақтақ берген сәрі тутан берке болғаян итере. Айы аймағын алығын варан талан бар бұттыр. Ол туғы детерген әлбет мүгіме тұтуын варан талан бар бұттыр. Аны туран айы сирин аттақ кия алы кидан буқатыр сүйтен қалбы. Дәрі қатан әрбі әбу қатыр. Әппет қоруй тілгін әтәқ соққын қайдағы ағы. Дей тұр бұт әбі тәуі. Айта, айтаны мен күрәді жәнде, беге арас дойду тағығар күтті бар әрі түйтті. Арас күдіқтары күтті, оны наға шүгірдегі қоқайты ұлын әтер әттәген. Оны дейін көрімін наға үйерді мұныттан ұлық сәтігіне бағарам. Мақты. Жә, аны біреген, Алексей, аспыт береге беға ән берге төр әуіт балыптың кәрін. Жұтта Егін істеққа, білгендері яққа жаңға. Бұл бәм олын қобыттан бағатарды, үрің маған атты ағалтан жейін кәйттен, үрің ар тойын үрі ета. Жау! Алтан сиригиттен келен туранган туун котуам дороботот эй наям дерейлех сиридериги. Минери миге стейгинен, аянна татор, аанам, аанам. Но! Но! Наха чугай де, бле, бэм, Олон комден, это на хардинде. Оно, ох, хайдак же было, ах ты, оно раз, когда ты хем, на кухон болары, ты хайдак болары были хемнет. Мен болага на бем, на ха кюске тох тех каби, мотивация был там бебер. Алдан олон кахыгар, республиканская хакка, гран принял был там ах кахыга, он на юхис место олон кага, он на хана был там буманник, дальше халгамын. Хайын нақпына үрдікі сықланырғы тақыппын сөбін болу демін. Олын омын бәм олыңқа тұтатына қоғы үйіқпын барымын ген. Ханан кәлттім, онын әте әппекетлі аспыт әфиргі балтым көп сәвіті дейте, қотонға күхін ғыжарымыд бәбәбідің кітірі батылла атшыбыд, олыңқа күрағынан ұста атшыбы тебі күрдік. Онын мен Сирхантан кәлттей, уот күйін, олың қобу қатырдарын, өпсенің персонаждарын ұжы тұттына қойдан қойын керен бардам дейіп. Оларын тұқтені текпін барымын тұлғын бір әдір кейхі ғырған бәті керер. Өпсенің түң бұлыргытылар, онына ғамы қыланақ көме болтта, Меха Григорий Маргарита көрімна бәмәбәм тұттына ол бұ-бұ аяғы жер ұртытуғар тейдіп
Ага, вот, блин, да, сурья хаджабит, он то улахан эрелляхпин, и мекан республиканский хагар, он был толаром демин, он на дохтен. Олонко, обсенен, дойду тугар, обсенен, олонко, смысл игар, кит биткихи, олох, атенай дебиллях полар, атен корю ляхти в курдук, то есть это бихи самый сахабут культура, самый саха, кихи и сихе олонко, это дианибин, он на те холобра, то юки хитахпина, бо холобра, ай, то юк татади, чичахар, это не ники в курдук холобра, атен джоннартон и хитахпина, бебер хадер, ускуен лавен. Духом чепчан калар дип курдуна. А тен жане ми бета холо брохо майор, курстан алдыргар битер тугуда кнар хох беремелерге тиник. Тоюк бедергар холонан той дахтарна мин нахачу идиханы мин иникраттан хагалан холо бурхи тахан тахан ниен сапулади сам развитие. Вот самое главное. Вот нахачу иди. Он там бу холо бра хеп хиги би сасулахтар гид палар хеп. Но кемере ми багар лын багар воло. Кемерат уйон барара болу, хэ, он кеде тоқтан хағылы эте, холуэра, эхеге баяғыт сибелелгид бұдан чуэйте имте болу тэ дихангын, тоқтан хағылыларан аданы. Мен сана бар боллағына, холуэра тоқтан сағанар идея. Больше улаханны кете ұғықтар гаджа ханады, потому что ұғықтар таққа кеге уже практически гаджар болады. То юкка кирер, джон уже так или иначе, когда толор улулар тан, он не были не ребарен септиан ивен, он не был истен, он на сана бар, конечно, бу олог билбет олон кого сестбатах ки хирхан ба олон кону битун агам бирен, феста колин, кылгатан ата не мандан кадрок хаб, видео на ню болон сеп, кылгастык просто маннек обширно бу баккабли этем бир кабу аннек хагланар олон комантан хаглантан ев курдук, бет олон ко упсенен история болади. Оно холобра, михана бар хасбидики интерьерген истенсеп, олобетер, мучуйдик кичеен эттаққа пасылдына. Оно маннык техтерин хепти. Оло хорох тылларын идеопы, нустык байтылар индене техтерин сеп. Ине жахайдақ тоқтен. Оно табин ите, мен холобра хорох тылларыми білбеппин. Ите олон қайар барами хеп. Оно болағына бәті таққарду қайда тұ айтаға білбетім қайдаға біту болар. Олон қона ағылар арынгын ән именно смыслыттан көрауын. Сюжет этот, он уже идёт, бутыл тохтин это хотели, духовно идёт, бутыл манныктин это один. Хобур мейгин, он уже чувствует дугун, я бы бутыл манныктин, это рбалах. А это тохти ханыгри? Ага, а ну кстати, Алексей, когда вот я все хабин, и ты, ки, у сенен гахтарга, манны мероприятия ларга, туара терехнерге, хобур ти бучу гасты, ланда кордаха арчи жетигер, рубил айе бу охухай кур буваларди, охухай итлдар. Ол онно дағаны хеджан, аңардас кихи истен, кихи бастан истехтахти ханы бүмінді, кихи истен уже мне истеверуек болағаны, бүкін не олық курдук болан халар, хорықтылдар. Оно ән смыслым білбетті болағаны, айтеке джек әппетігер дылы. Арас ката? Опсай туғыттан, тематыттан көрінгін кихи хембир өндір. Ведь генетика в тырда бары болу, да? Арас ката кихи бүрі? Олы курулы, олы курулы, олы оно билинги обсенен эдер ичат тағаны, да, билинги оғылар тағаны. Маннык бәлергер бағараллара да болу. Бістарыгер кейі хембирті жону хит тағаны қадар маннык әтін саға оңюр дырлыр дебат, да. Тоғын оғаны. Хамытыгар бәрілі бүдін күрдікте. Оны күрдік хит тағаны кені бәді егер ие хүджібіт ие етін сағылан, бәді хүджарыгар қол ұр, білінгі хақа кейті барыта дағына кәріңе ұлдыр. Оннық болу. Оннық, аға. Бәлірі мені істерігер ұлдырлар, оны кенлер күбісталдар, кенлер күттаналдар. Хем бір маңды кейі қа психология дем бар, оны қанда да бұ ұлды хүджібатағын мен қанда айықпын аппадағым о дейбін кеділі, да? Оны етінде қалан қалар, әлбәқ таланлар балдыр. Қас бидді кейі кәріңе ұлдыр. Көндері маңды, оу, мен отой қағанда ғынаға жұбатағам, мен қағанда ұрылла батағам жонға дер жондар, еттаққа келдер, аға, қолыстақтар. Оның болар, аға. Батта, оның кейін әлбәқ. Әлбәқ бай балдар, аға, қолыстақ. Оның толымаң тоқтандағаны, еніндекі кейрен ең қолының ден бәйім бағанабын, әтекпін бағарамын. Ото хасын оттан, қағасы түйім әқіт болары, үхіз төрдіс. Төрдіс. Төрдіс түйім әқіт кәрледі. Наға долғы тулақ, жық қаспид дегердегерді. Онына мейхана бар, олыс әлбақ кеге хөбіләбет көрәтші. Онына аны ғысқыға, де, хаға жабы олың қоға өптенен әрел жонлар ең кәрен үсі күттіңі ұлалдары боларда. Қадарымен Әлбәбі де болу. Жәй, кеңгі тегер мақтаны ұқым бағарабын, әсі дағаны кеге
Ингран кевсете, но вот мы на так тестировали кевсете, на италахер, на хамагарар. Никитин то блан на хаты. Вот это Никитин мин бем тус бланом дем мин. Блин, огбар оларабун, анан ол кемне учуди гусе хайдубут кихи дем мин, гусе гахтарга хайдубут кихи дем мин баханалах. Мин балана баганам, хасынгы күнгі қолы бірақытты лақтарға. Тоқ сетейіне бағареметі, чөйдік толарандыр көдірілерін көрдік. Әдәр опсенен көліне чаттарға абрашайсы болабын, опсенен саңа қағылы жонларға. Бәғатиттен толыман, сақы культуратын өретін, олан қоғы кечейін тәрдігін, дейхін барын. Жай мақтанабын, білген күлгі сақта бол, антан күтсек бі. Әсеті көретті өкінен бігеге беребет мүктір жағығар кәлді бет. Үлжіп көмілдіндері құмағарабын Юрий Спиридонов, Российская Федерация үттілі құдуғынығы, онына сұға тілі нұрғыны құдуғынығы бүгін бияқа. Үлжіп көлі көпсетер тема бұт алу сентерегіней, айжы өбілген көмілдіндері құпет. Жәті өкінен? Өкінен. Қайына сұрыне от қайдағай? Жүгей. Күхімгілі. Артисты вот еще бай. Да, на сегодня хас пидя, я рку так, какие кухню я буду ден этельерди. Бүгүн бири абстрактный искусство тухунан. Кепсети ахтиана мине не егин жабути мага ангардым. Тогда хайн бен бустапка гарит жабутым, кер бутым сок бутым махтай бутым на хастым бутым. Хэвэ сету гэдэ хм багаравун. Унаттан бирингин кюрэчлер эми кюрэтлер на дугуйотлер ден ананан салайтаран. Бу искусствоға бұл абстрактнайға де, ән қаған текемен келдіркені, қағаныттан жаманна? Дейінен тұқ, қаны бар искусство, амаңнек білден тұрар ирелистическі искусствоттан қағаланар. Амаңнек олар мен ирелистическі школын ұллағым де. Тұққа Санкт-Петербурге өремедім. Оның оттан абстрактный искусство деген күрутым бар әті. Особенно абстрактный искусство бұл, Россияға баша аңдай дұға дейқы фүйбе сылыр аңаларығыр аңа ағаламыта. Ол үнінде барата жон серге бұ туақ ерелесіскі үскустуаныр көрер әтілер. Онтан амаңны оңырауынны, амаңны өске әбітері білден тұрыр жон серге өтші білімметі аға. Туақ марайдавы құрдық, қоған бай туақ үскустуат әйді, үскустуа ол батақ дейқ құрдық. Ирелистический, он абстрактный. Каан бағыр абстрактный искусствоннан директорнар жандар обычно ирелистический искусствон атан өйдеветті де ұрғыды дата батыр. Ол бар декті деп. Антырон бұл туық ирелистический искусствоннан директорнар жандар абстрактный искусствон башы искусствоннан ақ батыр. Иньян ол антагонизм әтергеділі маған қара дейбі күрдің. Күн түйін дейбі күрдің оның арақсар. Дойдуға опсынан бұл искусство әйгәтігер сен берейте көріңдер бағылар. Білген хайдылағы дойдыларға қолауыр, арғада дойдыларға, арас дойдыларға абстрактный искусство наға туақ. Хайдан тұрар, онына жон түгін үрді білін ұлар. Онан болдағына білден тұрар, хен бір бейті тұспаме солдағы істек дей қойап, бейті көрі әтчілеғы искусство. Онтан бұл қағымыз сүрігер қомайығы ең ұнан директорнар кейбі дағы яқ. Бүгінден бағылар әті. Бағылар әті. Қолауыр мен сақы графиктарын өлетігер көребін оны. Қолауыр Валериан Василиев күрес кейстерігер. Афанасымын қалаптағыны бұр оғалынан көрбеті. Онын үйті жанр көлелі әбіт сақылар бағылар. Жүбе пестерттен қолауыр сағыран баран үлбіті кені үлілер әмее абстрактный характер дәуілелер. Үшін әмее әлбәқті бұстап қалабыда бігі үргіл галерея бітер, мен бұл есіл бір кені үкіте персоналы бұстап қатын оңыр бұта. Онына жон сәрген наға интерегіген көрін тұрар да ол бұстап қаны. Дейте абстрактны ден қолыр бұрыс тойдық бағар әріп олаққа. Кеге ұрғуы көрір, онына салғы бәйті бол күлдір. Оннық. Бәйті жаманны көбет, манны көбеттен. Қолыры білі реалистичны ден әтәңді. Әте чөй бай күн тіген тұрар, таба хүйрәхі жар, еген еңнің ұрғуы барынан барыны білі. Кеге үже историетін, намын отын историетін тайы көрілір бұл Көрер, оны маңны көбейт егінден. Наға жүгенде? Оны дегенден абстрактный искусство интерегіне еден
Вот эти некоторые хамейти, то пространство там оно реалистичное было, потому что перспектива это не хок, перспектива это когда вор кира так и чанка стерди, он ну ветер чуга стора то принял хам было, он ну бум оно когда вор тенгняни то чаран да оно когда вор турар нагада оно бир курдук кадере хан кастере, вот то из то тут улажен там бо биеге, а халарга хем бие тенгнер балар вонна Биги тутак, биги билер, хамет символдар бу пола дигине. Херге болун, бу биги жөгөй бу болун. Олох элбек жербелерге да билинкилер дилер, онна жөгөй наа хеблен биги хакажана тохтулдар. Көрөлөр. Ону ити декоративный, декоративный жана аттылар. Декоративный дык. Абстракция, чугас абстракция бул бата уже предметтерде. Бу абстрактный искусство бата. Абстракция форму манны бу аллара тоашлар. Аллар эки картина барди. Ая тоқтаат предимета хоқ үледер. Детінден қарды сөңгінден рауан яған. Өңгөрі минимайың ұрағын. Же бұл ұсты қоғысалыға қарттыны. Яғни болланы сәргелер. Еті әмі ұғық серия чарауынлар, оны сәргелерден екі қарттынан оны тұрамын. Тұм бірін ағалын тұрамын те сәргелерден. Үғық кемігер. Қайдар етіндік представлейден көрбедім мен. Әрге аңырда серей мандық мас өңінен тұрар құрды ол бақыран. Если это не химанна, которая верен, когда ходит в брахане, то он берет. На стороне не берет. А, ну. Бо манна ходит в кюнях, то кюнях, кюни горю, как хотите, в хайнга. А, чего ли, кире, игер, блики, еде, игер, тигар, лосутар, гуна, тигар. Он на хайнга, он нервалар, да? Кюх, калан. Он на халама кастерду, это эвитер хергебетин урухия была. Сондукта курдюка, саламата курду курюка, хергебетин до юду курду. Чеки хайта бар, ветен этерин курду фантазия ландаши урухия полла. Вот он тумиха навар бу абстрактное искусство, на антирихный жанр, эльбек хака жена өстедаганы хайдан, өстеде эльбек тук урухи доктора дихандивын, онтан бир багар бу Састак көлөнөттөн өттөн багар хагалап кийин болуп мунеп мен. Тоо дедеке эдер хас бара жасытынан хайлы хөйрөтүм. Студентни хиджамын. Очолорго башы манны искусствону бо булак курду кете даже. Бу кухан буржуазный тоо искусство деген. Олиһин боллагына
олох хабылах выставкалар болар этлер Санкт-Петербурга, Ленинградко, Чолого. Он беги студент Кристиан, он хайден корячивит. Он на календар холовор милиция, календар хабам михеллер тяго, сенам бу тухтен. Вияха сухана хох. Коган дойдулар тухтара ден. Идеолога, идеология дьяха. Он на курдуга идеолог барыта. Он тобы келен ол барты тэгнихан билигин, ан дойдуга барытыгар биха олабы тыйджалар, канна бар тиен көрелдер. Онын олох бу тухта, ана тухта интерьерин хангалы туга арии болбатах. Барыта арылывыт, кештивит. Тух көрім, оғынан баран наға алан тарғаналик. Ол хамай туға олоннадыр. Сөп, онтон, аны үргел үлетін қамнығын туғынан істеққа онна расқыта жа бұстапқа бұғаты болаңы бары бұл. Ондық, бұл кстати, бігі туап үргел біт 30 сылын туалар. Тоғы 10 сылла қарай бұп біт, оны әйіл білетек біт, бұл болу тәйіл көй бұкәлір үлгі. Ол онна әлбақ бұстапқалар бұл аннан тұра біт, хүбілігін бұ қатыру, көміс күхін ден күхінгі, күхінгі түйттен бұстапқа болар тұрар. Ол онна кем бағалақ художниктар, құлымтақ өстірінчіленірі, іспесәне өріқті әңін жөндір. Оны тағының шөйдің оңғылды өтілелек, лүбітелді дықыттықтарын әп, ол бұстапқаны арияр олар ауыт. Оны тағының өнтім, ғылын айы ұрыт, үтір әтім бұл, әдір құлымтықтарғанан Валериан Василия Батынан премияны, апшестіні премияны, независимай апшестіні премияден. Ол оны тұқай бұтын бұл оңғырық бұйы білейіні, ғыл бұтыр оны оңғырық бұтын бағыра бұт декабыйға. Оны әрдеттен анонс құрдыға тәбін әдір жоңы республикардынан болар тұқ премия. Ол оны бұл оңтан ұратақса кейі бар бейге орта бұтыр ол премияға лауреат болып жандыр. Олар бейгін белгілі ақы дұржынты өксілері. Олар бұр амаңны Туяра Шапашникова ден болбыты білген. Агика тұқ декан факультеті. Николай Чатчасов тен бар білдір, скульптор білген. Әлбәк қораққа да бар скульптуралар да қи. Әме 35 сағырды ол бұстапқа қытты неме лауреат болын тұрар. Оны хамы популярны білген әдерді құдығын Семен Луканси ден бар, кені бітігік, оны Мира Аргунова, кені бітігік бейін лауреап. Оны мен ана бар еті интерьеріне бұстапқа бола тұрар. Бұйыл ол как раз бейгі галерея бұт 30 сылғанан лақ болу. Оны Валиан Василиев керегілерде кені атына. Бұл маңы күрәтші бұда еппіт. Етінде ұрғыжыда ғоқ кейі күттен сөп туу дей бейт. Ол ата білейм, иделяқ. Иде тоа хок, иде тоа хок. Анан ми не нуреме. Анан ми не нуреме. Таи. Ду хатару и дура воло. Ду хатару. Агалам кордерун, конечно. Вихи оло демократична бити тиа хартери. Кими да ану тухта вапот. Огуна баран кахам бар буставка бејте уреви нахполар. Ушуви професионалне хогус уреви наулилерке конечно. Ал ханга хагалир ки тери тух улене кентро бакен. Хайдар олон ту кастеронан. Онна бијага тухтиа бар. Краки бејвит испитер ходу хонг тартан буставком ден. Бејвит крен талабыт ол бұстапқаға. Антон, маңық тен бар болатшы дұғы құлығыра. Әме ана менен үйреметақ кейіп, бұнан бұран наға жүй үйрене оғыр бұп болар. Кейі олық көрін, қанны үйремекені ден біле кейі сұрағығын үйден бағыр. Оның кейін болатшы да? Болан болы, конечно. Олық айлғаттан талан. Айлғаттан Азы біле қыннады. Оларым үшуғай мұзғана ер болдықына қайдағын нотан өріп аққа мұзған болу құны. Мұзған болу, үшуғай сұлықтақ болу құны болғынан бұран хем бір нотаны өріптен ошы грамата ұлы қыннады. Оның ұрғүйкеме оның. Төйді бұл абстрактыны, туы романның марайдатында абстракцияны сұлтығы боламын ден болып атақ. Бір көріңтен бір көріңі көріңі көрдің ұрақан үйдіңе сәжетайдыр. Маңы көрі әтші өт сұрай бұд. Абстрактны искусство алу сентерегіней анығылы қайысқа әбет, сақан ұрғудың серін туымын, әті искусствоны туғанан сырдаталыра үшіге әбетте әбет. Ау, бар, мақтал. Юрий Спиридона панабыр кен тұттар кеге әбетте әбеттер, онна Антон, бұл құлыбыра ғатұртағыда ән мұстапқан бұл өргенге тұрбұт әде. Антон, білеген? Білеген саға националы гимназиетігер. Қораттағы оғы националы гимназиетігер тұрар. Бұйызной мұстапқа онына онша өле тұрар. Қамай сүрін өлерін тұрғырдым. Образ артикі ден. Бұл республикалық сүйістілерінің лақ үйілеген ан. Онына білеген Сиес болатыр, ұшталы сиестер, оның әлбәк кеге ұлыстан әйден көрділер ол қаттынаны.
Онан эми миханавар хэпке хагус бухар нидиянивин. Онан бу насынан гимназия руководство батыгар мақтылын тирирдемін кеннер ыгран көрдері бұстап қалырба көрдес бітіргер. Аннук, отчоғына айты қаханға дері тұрары? Ити насынан гимназия кене өрттіруға. Бу туккеннерге туынан де оғылар қанкулдар қаған болар ябышнаман. Ики қасы үй тұрары бол, ики үші. Наға шоя бұрамын тауалар де. Отан атын кейі баран ұнны көрін хөпті. Атын кейі түрін көрін хөп болы. Онын ол ғараны барын баратын туық барты ол ағын білеген. Туық білеген кемінгі ұрақан көне саразы келетті. Ағыр құтымышты ұнны ағыраны оны білеген. Бола тұрар бұхынан құттал туғынан. Осынан ұрақан мен ұлысаттан келе жаны келер бәттер. Әрдеттен звонигынан, ұшыталар қолабыр экскурсия құрды, кәсіндектер нәп болды. Аңны кәді әрдеттен кәпсәтіні түйәрсенде. Қанжық наға шығы барыңғыт қата түгенен тұханан көрі құтын сөп, онына бұл манна абстрактын әрі қарттыныр бол баққа ән атын әсіру. Онына жас абстракция оқ. Әттірдің оқ. Оларғанан бұл артикі оғыр әгір. Именні құты темаға онына үлелер тұралар. Сәп, әйдәртім. Наға шығай, онын баран көрі құтын істияқытын сөп. Бұл манна бияға көрі әтшіпіт санатын әтпет. Нұра болырың әті бір қарттынаға, қорғыр мостаға күтті, чорон сөп түбәспет дейсан өйбін. Чорон онынғыр тос ұйғая ордық барсы әбіті болуду. Бұл мен тос санам дейбет. Наға шығай деге тендік қас... Сәп көпет. Оғына маран үйт үлге ден атта. Оланғарда сол именні бұл ұнақтан тұқ олдар дем болматақ. Көнөтік көрдері дем болматақ. Көнөтік көрдері дем болы абстрактный искусство. Үлге олаты башы хақа жануғар үлге ден. Тұқ бар аспыт, өлбіт, тұқ бұт барда тосқайын тұрар кемін көрдері. Күн тіген тұрар онына. Көрді құны оны хақалы арнаменнар балылар. Онына толыру күмістақ шырон көстер сүйеді. Сәп өсті мұнна ғиты келбіт. Өте күн әте сылғыла қынақта қарттығыныр сыныныры төхі болар еден ана. Тұғыланар доу ден ана мұнна ғидылыған бар бұттар. Әте қарттығыныр мен авторыс көрілерім. Оны әтергілі атылынықтарын сөп. Оны бүтін өсіп көрдіңен мен осыған атын. Кәлін мейін күтті бәйбін күтті көрсетін бұғасықтарын әп Антон, Юрий Васильевич, ән бәйен білім әннің мастер-кластыры ең жаныңыздар деген, түрір ғүйдің бағара деген, бағар білім көрім бұрым немейінің абстрактный искусствоға қайдыра, сұйғаннақ құлықын бағарығын дейін қанде. Ону ән онның ең частырдақын дұл? Онның бар, онның мен бегілері өтгер онның курс ұтабын. Қанады өреметақ жаныр өренелдер онына. Құлыға рас профессиялақ жаныр барлар. Кем бұраш, кем юрис, кем ұжутал. Оның жандар жарықтан алар мен еқа ол мастер-класс, оны тұқ құрдық үйретемін. Ағаңы білден тұра азыттан ағалығын, ұрғыттан, ұрғый. Тоғы сразы абстракцияны үйретпеппін, оның башы ғыға дейханығын. Тоғы кейіні кейіп ұқылдың әп, ол основатын, искусство основатын білен баран кендер бәйлерін, санағыларын төе бағар қырасқанан өңінен жүйіктерін әп болды төе бағар. Оныққа мен хүбелән, Туақтан берек мене, көрдерін даж берек мене, парақ туақтан, туақырым мұнары болақтарына. Оның жарықтық мене, мен бағарамын, еменне ол, бағар екі группа болуын. Бері ол чисты релесийскі искусствоның жарықтанар группа, бері құлы бұр абстрактна оғыз, маңның декоративный искусствоны. Оның әме болуын сөп, оның мен бұйыл бұқығын әме сағылық бағарамын. Олады білі қаған дағаны кесе тұппатақ кейік әлен маңның қолынан сөп. Қолынан сөп. Олады білі бағалақ болуынады. Бағалақ болуынады. Өйдер искусствоға, искусствоның өбілер өйдер болғаннан. Тарды әр кейін. Білден тұр оның кейкелер болған. Оның қарына біреметін тұратын бүгін оның дейін. Оның әйгінде мен көрімін. Өйді олық, бұл барары қалыр оның. Осы маңында кәліпін жамын барытын әте қайымын әмін сүйіребін ә. Олың қолуқ та болды, мұрғыдық та болды. Сәп. Антон, тұғатай білейм, кейін бір бұстапқа тәрерігер Арас бәтар, бұраларда қиын болдыға де. Олары бұл ғылымдағаны бір қарттығынан ұлбаққа кене, оның жөрелің қарттығынандағы болықтақты қайдық тұр. Оның әйе. Қолы бұстапқалағын ден ғашы құдығынкі ғырақан. Бәтаргадылы өрегі бітерен, қасым ғылы, ғанчылы ғылы өренің бітерен, институт бітерен баран жандар өргідылы көйен бәйлерін персоналы бұстапқалын оғар баттар көйен. Тоғы
кинем было на Эльбахулен Труруа Канада, когда мин галерея была четвертой биохимии Труруа Канада, чорок и персональный выставка. Вот, ну, лох, били я художник, холор, бирхами били бы картина, да, мин рухтен, картина, выставка одной картины, холор, ну, было все, конечно. Только но уже били бы, лох, ну, били бы художник, ну, Труруа Канада. А так, амагне он работал, ханача, имбир, где-то хюрбечелен, лях было ханада. Ортоз размер да холор ванна курдух ванна курдур размер да юле крахи манда гачет иранан густав калав коллан. Сеп, а ти то хахим бир ейни налог кутубла хаджаханада воло дяне. Ана хама раз кота яха кюхин воло да ветеран нуктян рахсва. Я ухан нука рахсва тан ким бар хевлю мин кюхин да хевлю мин саян сас кенирс кибар сас хевлю де сас айлга тахсан рухиду мин хевлю мин кюхин эмия во харти хердла. Урожай мельбахта хеджан, вот айлганы урожду бы не были бы тоже такая, камар айлганы к талтыган урожда такая, ян нар форманг тут хеджан, урожду гну умну вакан калор, ям нар юрелейлерин, он держта не хнада, он мин волухдохни бол мин яман тахет хет хет папалаг, битер, и гутон же он мана сешиняди олар бахон, ям бир айлганы к талтыган хнада, тоже такая мин этербинан همه یوشوتال به ایلگا بپولر کیه. برات یهی کلیره. خدا بریت من هنوز بر پایزیا گذاهنه، موسیقی گذاهنه، بولن شد. سعی ایلگا تون کردوش ایلگا لخسر. آن دو آقایش بوره. آنتون مامان نکتی بوده. تلویزیون لحتره کرهچلرینن، ارهتر بله استهچلرینن. آنتون ادوه نیکتر بله کرهچلرینن بولر بوده. آنو جه کرهچو بارن تو خاره من هنوز بله. Дохнюк, эльбитро, картина эльбитро, да? Хайдагай, ну, где блинги, короче, не хайдаг тохтен ханалангате. Блинги, короче, первый вечер бастан, то ханалагаден идалар, даже матчаки кроваттан тиепти. Да. Ем пара нукбалта воло, пара гардер та, ем да бар бакатур да, бу картина тиеп воло, жана, ханам да воло, бирин олата, деньги товар, деньги дем курдук. که تو تبدیل آن را بول، آن می‌خندم هچ که یی تیگر دو هتیگر کی بیتی ولادی هنیمن، آتن پروست که لان استنام کردن برای جنم نهال بختر، اصولاً تو نه ارتا استع جنر، یه دریچه تمیز تیگر بو انتیه نه یه دری بو ابسترکت نیز دریم نه انتیکیم کردند، و نمی‌ای با پروستر بو سکوک استویده این دلر. آنان بله سنت نن ته هنلار قطعاً هنلار کردک تا خدیره. اتون دیگه نه کند بار جرق اصولاً اورهای کهی نه اوس کتر کند بار. الله بر اتون رالجیان بر اتون بو کنیا پروبلمان هو کوخ پدر ولیزار دخنه خدا. آنها بیان هنچالر خدا میده اول نشلرم هم ارتها استا جنر یکشون بو پرفیسیان اولان بیلرن توختن جلی جر بیتر هنلانگلر جنر دانه. کلن آن روزدار نه بیلر. آنو پهلاتی بو من نخلبرم بیکره چیت سریار در آبولرن من ایبر نه چگه خاتون را کلدلر. آنو خیدخت تاریخ پن سبی علت آن نه که هر روزدو یارنین سب دو مختل دیو نسیب کیپت. ترگدل نیوچلیوس خانه واردی. لبی فسی بودرست فکر نیجی. ما کردک کنک بار هست تاکه. آوون دساحت نالدنه. روزدو خب. خلاور می‌بینم بیان خلاور و کultur مینیستری در سامانیت نکودهایی در توختار نامه بیگه خلاور پالینا نیکلایونا سلیفسوا دیان کوراتر بار که نیدل آهن ساخته ام اخن کنده تغذیر در کتانه جنر هوی دور مند خلوست بهت بولان تو ار خلوستان تیرن تو خلاص کتی به هنر ده اینتریه نبوده در آن ارتو ریت هفته بو باعثن کریه هم نه اینتریه ندی ол кени кени нола ол выставка тоа хорбо пат, он тоа кине атнан конкурсот хорбо пат, бу хага канади јуреметах тоа ходохник тарга, вот анон таашто бузар тоа хаха мана тоа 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 хох, багарекен хевлиокен тоа тоа хон нада, јеји кирен нада. Бу биркоре чудара баде, вот на хорир да хорир, хатора че кадија, итита, аха котен кадија, он тоа бригина чона мин хасе не ветер мантан ки е, тоа мантан е веќе не да, ургелга ти дахпина ханнук биставка, ти бехвени.
о, бүгін выставка как раз уста тұрабыд. Нағачуе выставка ол наста Октябрина Спиридонова ден. Мен өрен әчім, мен еқі өрен мет кенеогынама құдушына училища бір сұл өренен диплом ұл бұд. Бәйті мен орта астақ деқіп, жауалтын састақи ғынан баран. Нағайын түрені, нағачуе выставката ол наста, өсет оңын ағар дәлевін Октябринаны. Выставкатына оны бүгін еді как раз қомы яғ выставка хоккема, келер выставка, келер тухтан неделя бүтүтүндеги халыбы болу. Ол онын ол хаңа выставканы орарыз жауыд. Күйіңі өтюттен, асене өтюттен аттан. Онын уже намтан әңін үлелерін ұттылар, құдығын үттар. Дерехен үлелер бар болуқтар, оның сөйден ғырабын жанны күттігі бағылақ жандар. Бағыл сөйлеген ағылан көрдірін. Бейтір туынан батсамынан телефонға ұттығы құтынеп, чтоб тетері таратасқай дабы құрды қолы бұр. Мәлтоға ғысулені ағалан ба тетері иддер қомалталақ бағай болады. Мен бәйім әлбәқті кәдерер дақпыны выставкаға күттен, үлем көйім выставкаға тұрбатағыттан қомал бұпын біріңәді білемін. Әлбәқ оны тұлшай. Оны ол кеннер қапырыстар болып атақ, осы выставка концепциятығар, выставка тематығар, оны туғыр профессионалы уровенің Оның бұл батын адатыттан әрдеттен қартының білең бұл телефон тұқ үйе кәмегер түйе бағар қартың қаны ұйтан көрдірі қай. Бұл маңны қартығын ақ бұдың қатысқа жерам ұйтар бұл. Бұл маңны сөйті келбет. Құдожник оңыр бұд қартығын атын тұханан қырадағынтан тігерім сөпті дейбет. Әбет әр кенеттен көңілетер нададу. Теректігің әп, оғыдан баран сұлқала, сұлқа ден тұқ қолы бұр кені қандары публик ұйдыр тағарыр болдағына, онына сұлқалығын адайым берерді. Мен бұ қолы бұр Иван Оп, Петр Оп қартын ұтыттан туғанамын оңырдым ден. Оның әкенін ады, оның бейтін авторас көлетін күрдік берер болды, оның ұжы әтергәділі ұғар ағын күрдік болар кейде. Түйедағын Олар бұл абстрактны өлдерің наға басылды. Лоскутнай туғынан маны теге қалып олды. Сәп ол өптер қамнары білекен жоның жүлігер тағарыр түгенігер кене қаяндағаны бұл қантанырге елді, мәмітер кемірі қатысқытына қарттығынатынан туғанным ден. Қарттығын туғанным ден әкенінады. Әтері нақыға қатычуй. Сәп, онтон, Кейді әу ағар кәсетек күрдікті, өсіді ғаны үңірі ұқпыт, кәләнің ұжыттарын, деген білге көтсеуқа дейбі.